hlakolla ka bohashana ba tsona. Mokgotho o re tjhelete ya Basotho e fella maetong a bahlomphehi ba pusong. Lejone Puseletso o re mmuso o mo tsheditse ka dimilione tse 5 tsa malote. Setjhaba sa Tajane ha tsholwane se sebakwa ka bosiyo ba setempe morena wa sona Mafeteng. Ditaba ka botlalo. Moetelli wa bohanyetsi ba molao Parlamenteng ya Lesotho, Monghadi Mathibedi Mokgothu, o re makala a mmuso wa barui a bobogile naepene yohle ya maeto. Jwale thena di kentse matsoho mekwetleng e meng ya setjhaba, tjhelete ya Basotho e fella maetong. Moetelli wa Democratic Congress a bua leboteng la hae la X o re barui ba qetile tjhelete eno ka dikgwedi tse tsheletseng, jwale ba phopholetsa hohle ba se ba ntse ba nyafa le ka mokotleng wa ditshohanyetso. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. Bamamedi ba hale phahama ya Labobedi la beke ena ba bilentsweleng hore maparamente a malofa a hulelwe tjhelete ya tulo meputsong ya bona ya kgwedi le kgwedi jwalo ka ha ba fuwa meropotso ha ba theohetse. Sena se latela hore motlatsi wa motsamaisi wa dipuisano a qhale tulo ya Lapeng la beke ena ka lebaka la bolofa. A bua lenaneong lona leo Tshepang Tshita Mosena o itse ofisi ya motsamaisi wa dipuisano e tla susumeletsa hore taba ena e kene tshebetsong mathwasong a Isao. Lerato Nkgetsi wa mekgatlo e ikemetseng o akile maikutlo a lenaneo ka hore ofisi ya motsamaisi wa dipuisano e fana ka ditlaleho tsa maparamente a malofa beke le beke e le hore setjhaba se tsebe boemedi ba sona bo ikgohlang ka ketane. Tlaleho ka Mogolwane Ramainwane. Puseletso Lejone o re mmuso o ileng karolo ya ona o mo tshedise ka dimilione tse 5 tsa maloti tsa tshwaro ya hae ka thoko ho molao, empa hone ho ena le taelo ya lekgotla e thibelang tshwaro eo ka Julae ya selemo sena. Mokgethwa wa Thabamoya ka ho RFP Lejone ya neng a thusi puso ya Ntsokwane Matekane ho phefumoloha hoja ene e se le mothating wa ho hlaba hlohlodingwane, o re o ne a batla lekala la sepolesa ho mo lefa dimilione tse 15 o mpile a eletswa ke mmuelli wa hae ho hula taba ya bokgothokgotho ba naepene eo hobane e sa dumellwe ke molao. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika, Phutsalatso ya Modimo, thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Afrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya Kajeno, ya Hosane le ya Kamoso e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. Ditho tsa Senate di ananetse tshisinyo ya morena wa sehloho wa Diodi, Sempe Kgabashane Masopha, ya hore mmuso o hanele ka molao tshebediso le thekiso ya kakana ya sekgowa habli le mefuta yohle ya dithethefatsi naheng ena molemong wa bophelo bo botle ba kelello le matshwafo haholo ho batjha ka Labobedi la beke ena. Ha di ntse di kgobotla taba ena, di itse dikereke, setjhaba, marena le bohle ba saene ka maoto ho lwantsha taba ena. Batswadi ba tiisa letsoho hobane dithethefatsi tsena di senyetsa batjha bokamoso, e tswa di fumaneha hohle dikgwebong, mekhukhung ho baitshukudi le ka hare ho metse, ha kgubetswana ebile o mong wa metse e qohollotsweng e le pele haholo tshebedisong ya mefuta e fapakaneng ya dithethefatsi tsena tse kotsi. Tlaleho ka Serame Tau. Lelapa la monna ya ileng a tlalehwa a timelletse boemelong ba makoloi a baeti bo Manonyane haufi le dikoloi tsa kolo, le phuthile setopo sa hae le ho se isa polokelong ya bafu hoseng ha Labobedi la beke ena. Mofuputsi wa ditaba wa Phutsalatso ena Mphontho o re ba mo fileng ditaba tsena ba re monna ya seng a ka ba dilemo di 60 o ne a bonahala a le leetong. Tlaleho ka Bodiba Ramainwane le Mphontho. Ebile semaka ha ngwana ya sehlopheng sa botshelela sekolong sa mathomo ya tebeletsweng ho ya kuta hloho hae a fumana ntatae a leketile ka molala mahulelong a ntlo hoseng ha Labobedi la beke ena Malaeneng Lesia Hathetsane Maseru. Ya fileng le hakola ditaba tsena o re monna ya dulang le bana ba hae ba babedi o ile ba bolella hore hae mosebetsing ka jeno ke moo e monyenyane a ileng a bona pono ena e nyarosang ba aisane ba bitswa ke seboko. Tlaleho ka Hlaura Mpaleng. O se o ka lefella ditshebeletso tsa Maafrika FM ka sepatjhefono o le kae kapa kae, neng kapa neng nomorong ya haho letho 675 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona.
Pabalong Kwebele o re abutiai e moholo o ba phedisa ha bohloko ho ba seng ba dula malapeng a basamaria ba molemo o ba tshepisa ho ba bolaya ha ntate wa bona a se a balehetse Gauteng ka mora ho molwantsha. Morena Diphapang Kgatle o re ditho tse ding tsa lelapa lena di ne di emela mohlankana ha tlameha ho khalemelwa, mme hona jwale o roha ka motho e mong le e mong ho kenyeletsa le yena e le morena. Ka lebaka lena o se a kopa hore taba ena e emelwe ka maoto hobane ha a batle ho ba setlodi sa molao. Tlaleho ka thuso Dlamini. Ditlaleho tsa bafuputsi ba ditaba ba mo Afrika FM diterekeng. Ramotse wa motse motjha Mohalesuku Morena Lesawana Lekgwana o re mosadi ya ka bang dilemo tse 28 wa motse o belellwa ka ho qhala kemago ya dikgwedi tse tsheletseng ka Labobedi la beke ena. Morena Lekgwana o re ho fihlile mohlankana ho yena a mo bolella hore o bona madi a mangata ka ntlwaneng a phalela moo le setjhaba mosadi eo a rapaletse ka tlung. Sepolesa se fihlile moo salela mosadi ho ntsha ngwana ka ntlwaneng, mme yena o ditlamong tsa sepolesa. Tlaleho ka Tlaleng Mokole. Lengolo le ntseng le potoloha le marangrang a ditsapo-tsapo le re lekala la matjhabeng le re baithuti le batswadi ba bona ba dikolo tsa boemo bo phahameng India ba senang ditlolo tsa molao le ditaba tse ka makgotleng a molao ba itefela ditekete tsa sefofane ho tla Lesotho. Phala ya lekala Pulane Lesita o re ditaba tse jwalo ke tsa nnete, mme lekala ha le nke boikarabello ba letho baithuting ba kenang dikolo naheng ya India ka ha ba lefellwa ke batswadi e seng mmuso. O re lekala ha lena lenane la hore na ke baithuti ba bakae ba Basotho ba tlamehang ho tla hae. Tlaleho ka re Maketse Busa. Moahi wa Matlameng ha Makibinyane Ribe o re ngwana wa mmangwane wa mosadi wa hae wa Hlotse Disemeng e sale a nwela nokeng ya Hlotse ka Labosupa la beke e fetileng a ne ena le metswalle ya hae e mmedi o ntse a eso fumanwe le kajeno. Monghadi Motlalepula Thokwana o re motswalle e mong wa ngwana enwa bao e leng dithaka tse dilemo di supileng ho isa ho tse robedi o sitwa ho hlakisa se etsahetseng ha eo a tla nwela ha e mong a ile a baleha. O re disesi tsa sepolesa sa Lesotho di ile tsa fihla tsa tsoma hohle tsa ba tsa fihla matianyetsong ano ka ya Tsikwane le Mohokare empa tsa se mo fumane ka lapeng la beke ena. Tlaleho ka Paseka Mphaga. Setjhaba sa Tajane ha Tsholwane Mafeteng se kgobokane moreneng sella ka bosiyo ba setempe ba nako e telele moreneng bo batlamang ho nka leeto le letelele ho ya tempelwa Tajane moo ka dinako tse ding se kgutlang se sa sebeletswa ho rialo Monghadi Qwane Thamae lebitsong la sona. O re ka mora hore setempe se iswe ho morena wa sehloho ho ya ntjhafatswa ka ha se ne se feletswe ke nako ba ne ba ntse ba tempelwa ke morena Putsane Shagane ha Shagane empa le sa hae senkilwe ka mabaka a sa tsejweng ba lokela ho ya Tajane. Morena Mohapelwa Tsholwane o re ho sitwa ho fumantsha setjhaba sa hae ditshebeletso tsa setempe ka morena wa sehloho wa Tajane a sa mo fe ntlha hore na neng ke neng ka sona. Morena wa sehloho wa Tajane Thato Makomohale ha fumaneha nakong ya ho ngolwa le ho balwa ha ditaba tsena ho fana ka lehlakore la hae. Le ha ho le jwalo mamati a lehako la ditaba a ntse a butswe. Tlaleho ka Tshidiso Thulo. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng le se seng ka lebitso la Modimo wa sona. Empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Miki ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi tsena ditaba di fella mona. Ke di phethela ka bohashana ba tsona. Mokgothu o re tjhelete ya Basotho e fella maetong a bahlomphehi ba pusong. Lejone Puseletso o re mmuso o mo tshedisa ka dimilione tse 5 tsa malote. Setjhaba sa Tajane ha Tsholwane se sebakwa ka bosiyo ba setempe moreneng wa sona Mafeteng. Memento Homo Sig Transitit Gloria Mundi Exaltate Deo. Ho latela moqapollo wa tsona mo retlang ho di utlwa ka beng ba tsona.
metsotso e 16 pele ho hora ya bobedi re kena moqapollong wa ditaba ka jalo ke la bobedi kgwedi ke ya Novembera e hlola matsatsi a 4 e santse e le ntjha haholo selemo ke sa 2025 mme sona se tsofetse haholo wena mamedi wa Afrika. Re tlatla re bua mona le mme Marasetla Rapholo mo go utlwileng hore e bile semaka ha ngwana a fumana ntatae a se a leketlile ka molala magolelong a ntlo ha Thetsane mme re tlo bua gona e betaba tsena sepolesa se entse mosebetsi wa sona wa ho phutha setopo seo. Re tla boela re buisana le e mong lebitso la setjhaba sa Tajane mong hadi Qwane Thamai mo go utlwileng gore setjhaba sa Tajane ha tsholwane sentse se le moreneng se re morena a sefe hore na neng ke neng jwale se tla fumana ditshebeletso tse nang le tsa setempe ka ha se le nako e telele jwale se ya kwana le kwana se hore se thuswe ka setempe bakeng sa ho fumana ditshebeletso dibakeng tse fapakaneng mme re tla re buisana le yana re be re bue le morena mohapelwa tsholwane hona ka mo ho utlwa gona taba tsena o sa di sebeditse ha kae ha re utlwile gore ka jeno ho tloa ho seng setjhaba se ne se mo futuhetse se batla ho tseba gona jwale se tla etsa jwang hore se fumane ditshebeletso ho tloa mona mamedi re tla bua le re tla ka mane ka Hlotse disemeng mo go utlwileng hore ngwana e sale a nwela nokeng ya Hlotse ka la bosupa la beke e fetileng mme re tlo utlwa hore na e be le ka jeno ha ntse ho tswe letsholo ho ntse ho se lethweleo batlang ba le fumane na batho ba phalletseng ka mono ka nokeng ya Hlotse. Mamedi ere ha o le jalo o ntumelle ha kenke papatso ka nyane ha ke lata moeti wa rona eo re tlang ho thakgola moqapollo le yana ka jeno ke tswa le mona fela ke ya khutla ka mo ka ho marangrang hle IMR TV re ntse re le teng ke le mo ile hore ka jeno a ntse a sebetsa hantle haholo ha ho tshitiso ya letho ntle le ballang ka hore phutselatso ha iyo ka mane ka mokgotlong ho bile ka mokgotlong ka mane le batho ba reng phutselatso ha iyo mabole ba dikang o boetse o teng ona le gona a le ka mane ka Johannesburg Balfour Park ngwana tshomong mojaje o teng le yena Johanna Mama Joni le Khoba o shebile a le ha motlohelwa Fadimehang Namedi re ke nke papatso ka nna ke potele ke late moeti wa rona re tswale pele ka moqapollo ke a khutla he monna mashobo ha ke monna le khane ke bile ho re ke lo etse monna bole ke o etsa la tlo ba tsona mo tshana go ngwana ka a go bone khobo ya mona nona e busi ya ka e be o gotse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena di sona vela se le mo ya se sebeletsa mo a kofisa merero ya na ntlafatsa lo matlafatsa puso entle ya setjhaba ka setjhaba ka ne ba bizitse le lentswe la modimo ka nako tsohle wena mo Africa FM ebile ina le boebedi diterekeng tsohle tsa Lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwebo ke rege sekolo moga kapa boitshukulu ba hao wena ke ba fumana ba letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba. Mamedi ikono mohaleng ke na le mme Marasetla Rapholo re tlo utlwa ditaba tsa ntse etsahetseng ka mane ka Lesia ha Thetsane hore na ebe di mothating ofe hona jwale mme Marasetla yamme re o amohela mme phutseletso ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno ya le bolanne le matjana yamme na setopo sa monna se phuthilwe malaeneng mo ke sepolesa yamme ho jalo koloi ya moshaka ile ya fihla se na ya le ditshata founu ne datola fihla ka tsolo se bonahetseng mo mme ke hore ho etsahetseng pila ga bona go tsa se ba go bedi hantse re pathana ka mona ne ke hlokomele moradi wa ntate a setopong sa bophelo hantse alla di tsentse ka mo di makalang hore na Solomon o a dile alla ha ka ke mo mohaisane mo ka mogao ka mo ba dira mo le ntate tsenye le a ile ngwantsika a ga ngwana ntalla je
le yena ona Makete mme o ile a mo bitsa mmotsa bona o ile ngwana tšhelete a tlhalosao o natebeletse o tlo kuta jale ga jana moo o kopana le ntate wa hae a letšekile magobedi ee ngwana yo ke ngwanana ya ka bang dilemo di kae ke kgolo ga ke gakanya fela a ka ba dilemo di lesome le metso e mmedi isa go lesome le metso e meraro ile o bone pono e mpe ka nnete ke le boneng ya mme pelo ke hore ntate yo ena e ka ba o ipolaile kapa o bolailwe ke batho hai mme wa ka tsela e ka ba go ipolaile bane go bonala ke tsena entse bana ga ba ketsa o tsamaya ba ya sekolong ya mme fela bophelo ba hae ntate yo e ne le bojwang se ka nnete motho o na ntse a phetse hantle na ntse a le teng matsatsi go sa bothata ba re ke ntse le mothati yang ka ntsediseng a ntse a hlokometse bana maobane o na sale ya mme jwale ha ile mo re utlwa hore o ne a phela le bana fela mosadi wa hae o ka yena a tseba molekane ya hae na famile le yena mona mo ke sa tsebeng ke ona ntse le mothati fela mona o na itia le bana ba le ba hae ba babedi ba moshanyana le ene ba ngwana e moholo ngwana hae ke yena yeo ya boneng ketsahalo ye kapa ke wa moshanyana emme a boneng ketsahalo ena ke ena wa ngwanana wa o fela ka mogolo ntse le sekolong ya mme ntate yena o ne ka ba dilemo di kae ke kgolo ga ke gakanya di ka ba masome a mane isa go masome a manane ya mme jwale o na hlile a iphelela malaeneng moo le bana ba ba hae ba babedi fela ho sena motho e mong ka nnete na iphelela le bana ba le babedi le fela ya mme o na sebetsa ya malaeneng moo a neng a dula teng o ne a le farente kapa ke moo a neng a dula teng fela a o le farente ha bo ke kae Mafeteng Thabana Morena kua Mafeteng Thabana Morena eya jwale le hore bana bana se ba setse fela ha ile mona a le sa le siyo tjena hai e ngwananyana o tsamaile nkile ka motho ena tsamaya le ena ke moamane le ena fela ntse le sebakeng sona se mo farisitse ya mme o sheba mane ba ntse ba le teng haufinyane eya nkile ba ya mme yeo ya moholo wa moshanyana o etsanyana na ntse kena sekolo o ntse le sekolo o etsa foromo ya pele hele mme Marasetla wena o amana jwang le ntate ge bile mabapi haholo le yena o dula ntse le malaena ntse ba file ya mme ke mo gona ke la katlego o bukwa seboko sa ngwanena hele o bone ntho e mpe ka nnete ka nnete ke sona ka ngwana ya mme mme re leboile haholo kapa o ka lekatsa ho phethela ka horeng hai mme wa ka ke taba re sitshebeditseng ha bohloko wa tseba dilo di ha re etse le gore se ka gara motho a ditela di le teng a ka bua ya mme go bana ba le kene ha nne ba ngwana ha a tsebello tate ka nnete a ka ba ntse ka bo go sa tsela ya mme ka nnete go kwa le taba re sitshebeditseng ha bohloko haholo motho a o Marasetla re leboile haholo mme o buisana le wena o ka no phutsela tsong ke a leboha haholo le hoja taba tsena e setse monate mme ha tsona ha di monate go ka ya mme thank you ga leboga mme Mamelo Mafrika yo heke mme Marasetla Rapholo o ne re fa ditaba tsa mo aisane yo wa hae malaeneng ya seng jwale a se atimetse fumana sa leketlile ka monala pele a lo ke hore e hlile go ipolaile ho latela hore na ho fumanwe ho le jwang ka mo jwale mme taba e buang ke hore fela se ka motho a ka bua ntate o na sa bue ne le mohaisane fela ba bonang fela go ntse a tswa ikela mosebetsing o hlokometse bana jwale kana ba ho ntse na le makukuno a mang a entseng hore a qetelle a sa rega go gahla ipolae a timetse bophelo ba hae botle ke hore motho ha ona le taba tse sa modulang hantle ka kopane le motho a buisane le yena motho mongwe o fumana boeletsi le hore ha o buile le motho hona le mathata o tla utlwa hona le ntho e nngwe
e theohileng wena mamedi wa Maafrika. Metsotso e tsheletse pele ho hora ya bobedi ke a feta ka mona ka tabeng tsa bohloko tsena. Ke nke papatso mona ha ke sheba hore na ke tla tswa ka lefele kgalo ha ke feta ka mo ka Hathetsane. Mashopo ha ke mona kgale Ya hla. ebile ho ke mona ya hlela eke mona boledi o etsalang a ko bone kgobo ya mona na e be o gotse ka eng ke Ha ke a sheba ka mona ka mamela o bapatsa le mo Africa FM ke sona fela seyalemoya se sebeletsang mo Afrika mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsohle tsa lesome metseng le metsaneng. Wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitsholo ba hao jwale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsohle. Mo Africa FM seyalemoya sa setjhaba ka setjhaba. Hamedi metsotso e mene pele ho hora ya bobedi ke ntse ke bala ka mona ka ho marangrang a MRTV. Manyakallo Radiete o re kopa beng ba malaene ba kenye ceiling he bontate ba iphanyeha. O bona ka tharollo e tla ba ena no fela hore beng ba malaene ba kenye ceiling ho se ka hlaha mapolanka wa jwale ba iphanyeha ka marapo ya mapolankeng mona. Madina majoro yena hore he ho buima lefatsheng mona. Tshepiso Peter Lejone o re hele a tseba taba yena ya hore monna ke nku halle ke yona e etsang banna ba ipolaetsena. Hele taba tsena di bohloko ruri. Makamohelo Tsenki o re ko re motho ha nka qeto ya ho metsa bophelo ba hae o re nka tswala ya hae ya isiang. Hae ba lefatsheng ho le buima o re bana ba bona ba tla hola jwang a ba sia boimeng. Jo maikutlo a batho a tibile hle. Rose yena o re o kopa ngwana yeno o mo kopela tlhabollo o kopela ngwana tlhabollo. Molatedi Letsia o re ntate yo e la ba ha sana hanela bana banna jale ha ipolaya a ba sia fela tje ka ba ho tla etswa jwang. He ke taba se thatana mamedi di buseng maskatle ga motshele o re batho ba pelo di bohloko ka ntle ka mona. Maletsatsi tladi o re he lefatsheng ho thata batho re imetswe re imetswe empa he wana maletsatsi a tsa ha o le boima ha o ka wa qoqa le batho ho tla ba bonolonyana go tla ba bona ho tla ba le ho thewang le ho fumana dikeletso ga ka nete ena ho ipolaya yona ha e so be tharollo le ka mohla hona tjena ehlile o imeditse bana bano ha bohloko fela. A tseba bontate ba ithute ho bua mathata a bona hleng ya tshonjelo ke matshediso mphunyetsane. Masole J Phala o re he ho buima mamedi ke metsotso e mmedi fela pele ho hora ya bobedi ke tla patela ka dipapatsong e tle ha ke khutla ke tlo tswela pele ka ditaba tsa rona tsa moqapollo tse hlophilweng ke lehako la ditaba bakeng sa ka jeno e le ditaba tseo re ka rengentse le tsona tse ka sehlongwana mamedi tse ntseng di etsahala kapa tse sa tswa etsahala hona ka jeno ka mono ka mafeteng moreneng ha Tajane mono hana ke Tajane kae ka mo ge ke bona Tajane ha tsholwane setjhaba sena se kgobokane ka mono ka bongata se phalletse moreneng mono morena jela sa bile a tshwile go jela setjhaba ke seo se mo hlasetse sella ka bosio ba setempe bo hutlwalang re se le nako e telele jwale ke dilemo ho sena setempe ka mono e ka sile sa fellwa ke nako se ntse se sebediswa pele sa iswa ho morena wa sehloho hore a tle a se ntjhafatse empa ha e sale ho fihlela le hodimo lena ha ho setempe setjhaba se tempelwa motseng o fengfeng neneng ha se sa le yo mono se se siswa kae jwale setjhaba se lla ka hore hona jwale se se nka leeto ho ya fumana ditshebeletso tsa setempe moreneng mo se tlohang hole e re se tlile hole jwale e be se khutlabile se sa sebeletswa ka dinako tse ding jwale morena o ne a sa hlasetswe he ke setjhaba se neng se le seboko ga tjha re sa utlwa rona jwale bothata bo hokae morena mohapelo a ko re fe rona ho etsahala jwang ha ile hantle re hloka ditshebeletso mona moreneng
ge se kene ga kopa kwana ga ba me kopa mageneng a metsi e meng ge qatellane neng ge khutla re sa thuswa mamedi hodima hloho ga ke ya bobedi ke nka dipapatso ka nlena hang ha ke khutla ho tsona ge tlo tswela pele ge ka mane ka mafeteng ayo ke mojelo ya ngaka mo senji le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwakwa a go mpolelele gona go etsala eng mo please morena ne re lo arole tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntse batse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya mme dintho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na ho ntse ho etsahala eng o ka kgona ho bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasai Econet Financial Services, simplified payments, every day, everywhere. Dihwai ke nako ya ho phethola lekote ra sehla ka letse e tshwasitse ha re tsene mehumare ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makgome kapa di robehile kapa di nyamelletse moo ho sa tsejweng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehoma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha hona letho ha hona letho ha hona letho ha hona letho 6 ha hona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo ke mo Africa re tlo re bua moyeng kokonono ya kgaso ge sale motho a tswa ka ditlakana fela a sa itse tšhelete jwale ke fumane monowa Bommelo data ke kopa o etse phutho ena hore dithekiso tsa rona di qelelletse ho nyoloha ke tla lefa le kunutu ha re ntse re tswela pele mme PS setjhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phutsalatso ya moafrika se thabile hey ntshale ke lebetse ke PS fela re nepe puo ho tloha mmarakeng ho ya di-boardroom tsa mekgatlo e ikemetseng dikgwebo le makala a mmuso ipapise le moafrika FM molaetsa wa hao o anele Lesotho re letsetse hona jwale ho 64 ha ho letho robong nngwe mo Africa FM mkokonono ya kgaso Amere ba Afrika metsotso e meraro ka mora hora ya bobedi ke khutla jwalo mohale mona ke se ke na le ntate Qwane Thama le bitso la setjhaba sa Tajane ha tshulwana mafeteng ha ke sheba ka mona ka ho marangrang motho a bitswang Colkido o re bohloko ke hore ha re bua mathata a rona ho batho ba apara purupere ya baahlodi ka katiba tsa ba ya banku ka ha more ya lepolanka ba iketsa baahlodi ba mathata a bona nempa ke re ke ya go lana le wena taba tseno tsa Colkido fela nna mamedi ke ya mo le moito nna le Thamae tate ke ya wa mohela nakong ya ho ga ditaba phuseletso ya Maafrika ka jeno ya ntate na ha re bua tje ntate le ntse le moreneng ha sa le ba morene mo ho tloa hoseng ya ntate jale na ho bona la hona le thagolo e kanye tla hla kapa ho ntse ho thotse ha ona letho ba tseba thagolo ke ka hlaya fela ha mongana tloa ka hlaya a bona gona tempete di ka fumaneaneng kapo ho italang ka marena ya mmomo kutlwa gona ke marena batho ba ka kgone diphala ya ntate ya nna ke re batla ka ga ho jwale tsa go mogana tloa
bona go se mona se ba batswadi ba batho bona ba se ka stempe ile matswadi ba Morena Mahapela ya ntate ba ba Morena Potla le Tlhakane ke batho ba go se mona ba se ka stempe se ka fumane tshokolo e kana morena wa lona ntate ya lokelang ho lefa ditshebeletso tsa stempe o re morena wa sehloho o itseng o nka go lokisetse na go ga fela ha mo fatala ha ke le be go tsalo hele o lebetse ya ntate ke nako e kae ntate Thama stempe se le siyo ka moka ha tsholwane dilemo tse tsheletseng go se ka akanya fela go mo se tsele di se sona ba ding go ka ntate Tsholwane di ntate wa Mahapela hona ka o senkwe morena e santsane le ntate Tsholwane ntate wa Morena Mohapelwa ye leng yana ntse nga lefa ditshebeletso hona jwale hele ya ntate ya nna ke ka 2016 ya ntate ya nna ile ra se se di ba le tremela wa chapa ya ba magana ma o ele ntato mago mahale o be ke tempo ke magana Tsholwane sa ntse di tsa ba ye ke tempo ke magana Potla ya ntate ya le mara Potla ne le na se pule ona ke na go dinya go tshela le mo se ne se tswasi ya le sing ke ka mabaka a go sona le di di tsere le ka ara ga go tla le ding ona se ke rai ha o ka rabo ke ra le se ka rabo magana go Potla pula wa ya mo se ke masimane a o wa ta o tswa na ile go ke se ka mabaka ni ga se ke a mo go ke za mo ya so mo titi amo fitile ona se ba se ke ra mabaka o fikela le ntse sena ka ga ba tsende di ya ntate ya le ke le ga mo fumana hai ile mama hai o si ai ke na se di tsang wa e fara o tinu ya masiku le masiku ha mai ke le tsara ke nda ka ho le o mona tajana mo leselle ya teng mo ga o tsena o sinya mama ali mona o se go ho bua masangwane ka tswa mona ka tswa o tinu ya kwa a go dikara ya mo le ya ntate na le setšhaba se se bokwan ntate le kile la ntsha mohlomong boemedi ho ya bua le morena wa sehloho ka bolona ka ditaba tse ho utlwa gona ho etsa le bang dira le tsaya wa ike to sinyena ya ona mona hai mona o tsalla ho yene re mo tseba mo kana o tsala bena o tsalla bena le na tlo ya bo ma jwale ka gaba ke go fela o ntsa lokisetswa nako e ka o fela ha ile o khutla ka karabo e re morena wa sehloho o go ntsa mo lokisetsa ka bo o se nna ndene ke ile ke tsantse ke tsa ke ta ka bona ka le mo sa ke hele ha wa ka lebala ho sebeletsa setjhaba ka nnete ntho ka lekale go ya o le ona le batho ba go mona ba u jamba le ba o mapana o ba ma khola ke le tsa ma sa ma ya ntate ba ke ke na le tu ba sa ba mo ka bana le tu ke tu mona ba so di ba ba ha ba di ba nje ba khola ka ma khola na ti nga a tsa ke magana ya o tsaka le mo ga mo ga go ngwana kwa aba mo patala ba bana ba patala ba a mo lefe ha go tla kwa la ga go la o di di ya na e tsela tsela kwana ha e go hele ya ntate ya la ka thatso ke na le ona mona la ga so ya pa aga ga ka pa ke ti ona ma so go thata ba gona ke botseng ka magana na e ke ba ga nta ke di tsara ya ntate jwale le tlo ba morene mo ho fihlela shwalane le tla bala le khutlela hape o sane o bona gore morena Tsholwane o fela a ya ho morena wa sehloho ho fihlela le fumane karabo ta ga yo na ga ga yo ga a ha ye ga ra bona ga ra mo ta ga yo ga mo khatha ya ntate e le gore bosiyo ba setempe bele bo le baketse tshitiso bakeng a fapakaneng ho fumana ditshebeletso e le gore jwale e se le setjhaba sa ha Tsholwane mo le sa Shagane se seng se tempa kwa tajana hobane bele ditempe di nkilwe ja ga Tsholwane sa Shagane
se sa phomolola ga bo mothelo ke mantha wa tsoya ee tsara se se tsa ga kente se jare di a boa le ba tsena ka na di ba se le ka sembe se se ya ne tu na la matata ee ya ntate hele jwale le dutse morena moo le ntse le etsang ho tloa hoseng hola kapa tjha di tuletse fela se ntse le qoka le se le lebeletse fela ho bona ho tla qetela ho etsa jwang mametse lona o le se mona ga ke ba tsa bona le se le tsa jwang ka ga o tla ee ya ntate ye go ga go se ga tsara ka mone kana tsena ye o bana ba na le mathata o ba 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 tsa tsena oho ke ntate gampai oho ntate hello ka kgotso ntate o so ma ntate le khutla gampai le tsara ka mo ee ya ntate ke a utlwa ga le ntse le le morena le hona jwale o ka lo ka tsara ee ya ntate wona bele taba ye ya bosio ba setempe eo amme ho kae haholo motswadi wa ka taba ena e di hanto ka bo e lengwe re ka mo ga o re le ga bua le lo le ka batla hore ke ka tsamaya ka batla hore bonyana morena ka ba ga ke kopile ka ena sa tswa ha ke koka tseleng tsa hae mohlomong ngwana moimona na taba ena ntse ga ntse a ntse mana e gale ge ka lla ka stente sena ka dilemo e sokola sena sena tsena se sebedisa sena se seng ka se ya mo stente sena ha se a fama ke morena flo ha se no sa mona ja ga sene tsena se sebedisa se fela ya ga nda digela ba bo ga stente se ile go ga diputa ga ga ntse ya gona ha se nkuna ena ba jela ta gona e sokola ke be ho baneng bo ga e ti kwa ngi ja go ga gona ju de ki go ga go ga buka ka na ma ga na e ya mo ga ga se ga na ya ba ma ga ba re na ma ga na ga tsiri na ji mo ye di se ga ja le ka la sa ile se tempa sa ba timo ha ja ke na ha no gona le ndo ka ntsi tsa nyona ka ga mo se ka mona wa he wa mpuja he ke tsa ni se ya ha ho hanye ya ke a gona le ra ke tsa ee ya ntate ya mo tswa o kompetisa tabeng ena ya setempe se fellwang ke nako setempe sa morena se fellwa ke nako ka morena go e kae ke kira gana se ba botsene ka ga bua ke ena jwa ka mama o ke ena morena ka tsebang ke ena ka tseba nna ke tseba fela ga na go tla ke ka mona bana ee ya ntate ya mo tswa a che ke na tla tsho he bane a ke re gona re tseba ntwe fela nye ka ba enke setempe mona ho ntse fetola letsatsi fela le kgwedi ha e se fetoha le selemo ntho e tleng sebetsang haholo ke enke ya setempe empa he re tla utlwa ka ena ntate ha ba tlile setempe sa morena se la nako o tla tlo se feletswe ke nako jole se lokela ho ntšhafatswa ya mo tswa ka ne le seno le se ka kileng ha e ba seno sa morena a gona mona e ba bona ntse o bitsa dikoti le ga go pa go tse go thusa bana ka ne le ke ke tso ndele o le na magana eno ona tekele ditsino za ona zino zira fanenga tsona aka tsatso ee ya ntate ya mo thata le khutla re ya leboha ke tlo bua le morena mohapelo ntle le ha ba o ntse le haufi le lona e betla be se le fetisetsa mohala ona ho yena ai ke bona ya bona le na ka bo ka kana ke ta ba ga ta le kwano ke tsebela ba go kera male ngwa e ska ba le motshusize le lona ona sa tshwile o senga re le mohlasetse ka moo ka tla le nna go latela ona ke re a sokola nna ile ke ntile asa ga itse ba ta se ka ba anda ijamela fela ka o ge a ke bona ba go ha bana ka ba ke nka isa bua ba asa itse ba tsena tsa bona ya fela na e hlile di la ka la mo bona hore e hlile ke yelo jelo wa tsamaya o ya morena wa sehloho ho isa ditaba tse o ta ba wa tsamaya fela hangata o are o tla tla le ke ba tsa ona ha bua ditong ka ba ka la gore ngana go rena o ya go bongwana o ta ha ta di jale e o tsa go fa fa na jale ga re ga le tsitwa wa mo fa ka fa mo se a ja ga tse ee ya ntate nna ke sa le baba ke le nna bua ka je patika o ke sa dile ha ko ee ya ntate ya mo tsaka a ntate a re utlwa ba jole morena wa sehloho wa tajane hlile ha go la ditaba le mo le kile ho mo batla tsheare le na ka ho fela fihlela ona jole ntate ntsa sa fumanehe ya mo tsaka ee ya ntate a go go mo tso mo ga saella mona ga o ge ha ga ya ho yena ka tikita ke morena wa ona jala ha go no go tikita
ya ntate re ke re mo manela a sa ka hona ke mbetse bothata bo hokae ha ba bontate mona sa le maga e le re tselo ga ke wa ke la bella go ga so ka tsara ne wa ta kwa re dira ga ta sempe se mo ya ntate ya mma ba ke a leboha ntate la juba Mamedi Maafrika ge ga o le jalo ke tle ke hokahane le morena mohapelwa tsholwane go utlwa gore na ebe yena o sa le hakae go thusa setšhaba sena sa habo sena se go utlwang gore ntate o tlhalositse mona gore jwale go tla bekeng e fetileng ha e sa le ba ntse ba ya moreneng mono ba leka gore ba tle ba tsebe go fumana gona hantle bothata bo hokae mme karabo ya morena wa sehloho ba re ba ifuwe ke morena tsholwane gore o ntse ba lokisetsa o ntse mo lokisetsa neng o lebetse o tla lokisa go fihlela ka jeno mme ntate gore se ka ba dilemo tse ka bang dipakeng tsa tse tsheletseng tse 10 ha sana bone di fela ke dilemo tse ngata ba sena setempe e re ke bone ka mona Maphoka wa Phokeng ha tshele o re ha ba seke ba molwantsha morena ntwena e hohle le rona ha bo rona ha theko madiba matsho o senkile morena ha re tsebe lebaka ko re metsi yohle metsi yohle e etsa bang o dinkile ha re tsebe hobaneng o ngwana ka bothata jwale Mamedi e re ke late morena tsholwane re tlo utlwa gore na ebe o hakae ho sebetsa taba tsena tsa setšhaba sena se seng se le bekeng ya bobedi jwale se ntse se matha morena mono le bana se batla ho utlwa gore na ebe morena wa sehloho o reng ha se araba mme hle morena wa sehloho wa Tajane morena Thato Makomohale o ele setšhaba se se ba kwa ntate ka setempe seo jwale e sa le se iswa ho wena bana se feletswe ke nako gore o tle o se lokise jwale o bona taba eno ho sa tsebisa le gore na e tla fumanela tharollo ha ile neng kgotso ntate ke morena mohapelwa tsholwane mahapela morena mahapela tsholwane ntate re a leboga ntate ra o amohela phuseletsong ya Maafrika nakong ya ho ga ditaba ka jeno ha ke le wesa nna ke go ntse go kana di ba a phutsela tsona ya ntate wa bona go jalo o se kene ka hare ke mathate ya ntate ke tsietsing fela hlile ke nnete gore morena wa sehloho o dulantsare o ntsa o lokisetsa neng o lebetse o tla lokisa ka setempe sena se nkuwe ka selemo sa 2017 ke kene pusong mona ka selemo sa 2017 ha ntate a na ke tla go tlhoka se sentse se le siko se le siyo se le siyo ya ntate ha ke fihla ke dikile ho etsa mekutsi yohle go bua ka setempe se yena kwana morena wa ka ke mhlomphang setempe setšhaba sa sokola ntate o na e ka supa gore setempe se ne se feletswe ke dilemo se tlo eketswa dilemo jwale bothata ke eng ka nnete o na ntse busy ya ba ke tlameha ho ya thupelong go sia mono ka nnete mme ya ba ha sa nna ke a gola ke lekile le go morena wa sebaka le mosimahadi mamahale mohale ka ba ka etsa mangolo mona setšhaba sena se a sokola se a lla jwale se llela go nna mona ka ga gona ntho e ke e etsang ya ntate le yena o le a ntshepisa go nthusa go sia mona ke bua le yena gape sobedi ya re le nna jwale la ba ke sa mpotsa go bona ka nnete o na lebetse taba e kalokalo go se na le bothata go fitlhelela jwale gona jwale ke na setšhaba se se tsile taolong jwale fa mokana e ka ntse ke sa se thuse jwale ntho e ntshitseng setšhaba taolong go no ntse o na le setempe mona sa mogaisano wa ka jwalo ka ga motse o tšhao mabapi re ntse re thuswa ke sona sa mokana tsotsane segang le sona se nkuwe ka mokgwa o tshwanang le mo sona seno ke a kgola ka selemo sa ana keng kgweding ya bokae ya botshelela tjhe sona ke no arabelela taba tsa sona o tla arabeya gona se nkuwe jwang fela jwale nna ke se ke re re ne ntse re thuswa ke sona jwale le sona se nkuwe se sa ha tsholwane le sona se nkuwe kapa se ile sa iswa gobane jwale go thwe se feletswe ke nako setempe se sa tsholwane se isitswe ke ntate se feletswe ke dilemo se felelwa ke dilemo e le jwale se tla ekeletswa dilemo
ka mogadi le motse kae ka nnete wa tseba ga ke tsebe ke ne ke tsamaya le ke tlo se sheba jwale ke fitlhe se ntse se le siko fela se ke se tsebang go se tempe se shalwa ke dule jwale ba mogala wa selo ke yena a tla ntšhafatsa go ba le tsona se a tsamagana potsana se nkuwe se ke ta go ntšhafatsa ke setšhaba se ntsha ditšhelete se a se ntšhafatsa ya gola le sona sena sa ka gore jwale e ne se e le mo re pepetseng teng ba ne se ba ntshitse ka nneng ya ntate jwale se ke tsamaya go bua nete ga setšhaba se ntshwasetse kana gore na go etsetseng ga go etsagalang ya ntate hedi jale ntho o kgathatsang maatla e le gona ya ntate a re ntse go bua ka ntho ya stemp e bena le kwa botlhoko bona wa ya sale go bane berekia ipotsa ona ebe go foditse ma go foditse nna kapa go foditse ntate mme ga e ba go foditse ntate go bane ntate a sa belelo ka thoko kapo nna ka belelwa ka thoko ona le go sotla setšhaba ke a ipotsa ga e ba ona le bokgoni ba go etsa jalo a ke ba ka bakalela ka thoko ga bewa eo ya batlwang ke morena ke a tla fua diphiriri gantle goba jale nna na bekena ke a sokola ke sotleile ke sotlwa ke setšhaba sena ka nkena ke yena ka ba hampe stem ka nkena ke setšhaba sa ntlha fela wa utlwisa gona ke boemo bofe ngwana jone ya ntate o empa fela morena eno wa sehlogo bele lehakola ditaba le sa mo fumana ntate Thato Mmako Mohale e tlile a se motho a tshwarang mohala ke a bona le maola ba ngo teng morena wa ka e ke mo tlhomphang wele a ka ga buela setšhaba se a sa modimo ya ntate e le motata wa bona mafeko yana etsa wa o tseba bana ba bona jale nne ba tsa ba gana goma mme ga o ba goma o sotana o ba pata ga e khutsa mane o khutsa sa temba o thomagana ga yo mane sa yena ke bule re tlo boela le ntsha tšhelete gape-gape le go patala motšheno a ye kgatlhoseo ya ntate kukwa ka nnete ka le basesane gagolo ga setšhaba se se bue tsa bona se go botsa bona wa mogana jwang o sena tempe o sena ditshireletso go go ba bona ke ntho ewa ke kgoboso ewa ya ntate go motho wa itlhompang ka nnete ke kgoboso ntheng mme nna ntse ko utlwisisa wa ke mogana ga e ba ke sa tlama magana a matlhano boa botshelela e ntse e le magana o sanke le setempe go tloa go bontate mogolo wa gona le yena mogana wa selo le ntate wa gae a ka ba etsa jalo yena a bija pusong o etsa ke ka nnete ke utlwa ka nnete a tlhokela setšhaba toka ka nnete ke kopa gape mogana wa ka ke mo tlhomphang a ke a shebe setšhaba sena ka leitlho le leng ya ntate ntate ga re tshepe gore ditaba tsena o tla di fumana ntate mme lehakola a tsebe mo a teng gore lehakola ditaba le ntse le botsima mati gore a ka hlahelle ka mono e le gore go tsebe o tsebagala gore na taba ya setempe ha ka ena ho etsagala jwang e tlile ke ntse ke etsa potso le go yana nagana handla o setsiwe maa ga e ba setšhaba se ka tloa yo ka mo kgaletsang center mo bojala tse e leng teng ga masiano ke sa yo tempa teng fela setempe fela mme na wa utlwisisana ke sotla setšhaba jwang ene nako ya ba fela ka dilemo ke dilemo di masome a matlhano ana jale go na le setempe mo e leng gore ba ba fetileng magana a na tshwanetse a na fosa gore e be setempe di teng mo ya ntate taba ena e nkutlwisitse botlhoko gagolo ya ntate gagolo jale ga setšhaba se se sheba ke le molotsana kapo e ka gama ko mongwe ga o na ntse ntse ke bua mane ke le ka go bua le sona goba nna ba eso le basadi ba eso ke ntse ke bua mane mo ke tsamayang tirong teng e ka ga ke bue nnete ke a sephele ya ntate jalo ka ke setšhaba se lla ka go ntse o fumana naepene kgwedi le kgwedi bjale ka ga o se thuse se be ke fumana naepene nako ya gao fela kgwedi go kgwedi ya ntate ba re ga ba tsebe ona ke golela e fo e ya a ntate le mona ke sa ba thusa nna ke ba thusa ka ene mme o ikutlwetse mme o ikutlwetse mofumagadi ya ga ntse se bua le wena setšhaba ya ntate o utlwile gona se reng setšhaba se ga le fileng mogena tsholwane ga re tshepetlhe re tla qetela re fumane morena Thato Mmako Mohale a tlo hlakisa taba tsena gona gantle boriki bo go kae se ke ratang go se bua go ba mateng ko go lefatshe ke la jwa fa le tsotlhe tsolo
ke mo sia ka mantswe a tsona Ge le bohantate. mona ga le phalo Yanda. a khombe re taba ta sambi Ge le bohantate tsholwane. le buile Ntate. Morena jela taba tsena di bo amme ha bohloko a ska isa pelona le setjhaba le lona ka nete theotheola maikutlo morena o ntsa le ka empa le gore ha ana matla ha eba ha fihla mane morena wa sehloho ntsa re fela a ntse ke o lokisetsa nenneng ke lebetse re ke tle ke sebetsane le yona ha furalla o kgawana le ntho e ngwe le ngwe lokelang ho etsa ha eba ho jwalo ho fihlela ka dilemo tse ngata tsena tseo setjhaba sena se qetellang se lla ga he jele re kgathetse Mabedi wa Afrika ka kana heno mogong ya 21 robong tharo re setse fela ka metsotso e ka tlase ho ye mehlano ka kwano ba babedi fela ba ka tsebang ho tla ka bokgutshwanyane go utlwa gona tabeng tseo re buileng ka tsona le ka tshwaela ka hore nta ka tsone le hore ebe re buile le morena wa ka mane ka moo setjhaba sella ka mo ka ena morena hore o tlohetse mokontraka o ntsa ga fa kwa re ha ka ba fumane ha hoseng empa jwale hona jwale ka lebaka la nako re bona hore ha re tloatle ha le ho bua le yena le ka mane ka hlotse mo ngwana sa lanwela di tla be se di hlaha ho a mang a mananeo a ena phutsela tswa ka ha nako e se e fokola Momamedi dumela O plakile mme. Khotso mme O bua le nna ga ma go tlole. Ha se ke bona mo notagana. ya mme Hena ka re sutleile ku betse tajane mo no ha go ngola dintho ke morena wa tajane. Ha ntse re sutla ke morena wa rona wa sehloko. Mo fumadi wa khangai yena mo beile go re bena morena. A sa dule ngo ofising a dula mona masego ye re sutleile ku betse re le ba a ba tajane. Ka le ha ke ntse re thuswe re le setjhaba sa tajane ka nnete. We batho ba ba motho ba sutleile ke be ke ka pelo ya tileng ha re ne re le moo ya mme tajane moo morena wa sehloho ona sa le siko re a leboha mme ke a leboha mme Mamedi metsotso e 26 ka mora hora ya bobedi ke bona ntho tsena di na le ho ema fela ka mona ha ke sa tseba khotso Lewe Ntate di tsela ga ke nna nta go di le tsana ke le ka mara ba se di sa le tsene ke go ba go tswa mona mo rena a bewa wa ananela na molana o ananish wa mo tsela mo ga se o wa le di ana go le nngwe thaba go le gore ntate ha o so se le tshikela jare ke mo khona a tshikisa le tshaba le kana go se di le kana go go ale tinde ke tsaka ya me kana ke ya le bo ga le bohantate fela na ka ba sa mo jetsa hore a wena ka go jelo ha go tsebe le gore na o fitlhaneng mo Mamedi khotso dumela ai ya daba bua le ntate mo le kwa gane ya ntate Data molela kwa o ile mmamosi wa lekgotla a tlola takarete ya hae ya boitsebiso e teng kwano Kgatliso Joseph Mathibeng le yena a tlola takarete ya hae ya boitsebiso e teng kwano phutsalatso Momamedi dumela Momamedi khotso ha di se di etsa tsena bele di hatellana Mamedi o tseba hore ha di tlo go dumella hore re ka bua jwale ha di etsa tsena nanje ku ya ntate jwale o thotse bale a je go tsala ga ndala go ka pele ke mo go ba ka uri ba ka uri di temo ga ndala di ba ya hana nna se ke ke go ka o thotsa ke re ka re hela khotso ya ntate ye ka la ta ya ni mo la se ya ntate Mara sa lo sa ona stento sindira maka tama baka sing hai baba baka le tinga tsema ala lu tsa ala ha sa lu tse ala tse aska sa ka wala pa se ti go u bona maka na sa u bule mo su go ka ka ho tsela se fela zwe ke nako ka mo no ka ho tsela se fela zwe ke nako maka na slo alo sentšhafatsa jwale ba le dintlha ba tswa go etela ka mathomo di ya khala o la sa mai ya ntate
magana ka le ena ka ka bue ditaba dihlake magana a ska sa setšhaba ke natleng hao a le di utlwa gore ke nana e kgone batho ba se ba le kotsi le tseleng mola ba tshega batho poo ba kgaoletsa ka nnete ha boloke setšhaba tlhai magana a tlilo tlabe a tšhaba a se boloke ha boloke setšhaba re lebogang ntate